Karbi Langpi Island Eco Tourism Park kejui kelang adim kangpupon. Nijang Karbi Anglong along kedo kachethangklong Karbi Langpi aroi Dikisir arong adunghet along kedo Langpi aroi along amat Karbi Langpi Island Eco Tourism Park kejui kelang adim Thangthang niphai sirkep arni kangpupon. Ramsing Tokbi lapen ari asangho atum chelangsi chesik chedang pen rat aphan ingpu piponlo. Lasonsi bangso kangpu ajaimek along aluhi aman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey, lakhai si Duar Amla Constituency VDC Chairman Gojen Kro lapen kethe keding arong asarthe atum chetongdun rinti. Alanglitum ahin pen kedo-an arat atum aphan sitame labangso adim along kejui kelang damji aphan kachiningri pedopon. Lasonsi kethe keding atum pen sitame alanglitum lapuson kemethapon pen keselampon ke isi kemesen angtheklo pusi hokponlo. Lasi Karbi Anglong along ke kejui kelang adim dopik, lasi lason matha pen adim kepangthaiponji aphan sitame chiningri pon rinti. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Mane ilitum Karbi Langpi Eco Tourism lo ladak, isi park lo, si dak bangkep bak arisomar korjang atum chelang pen ladak isi dak tourism spot isi selamlo. Lapen dak ilitum bihekkoi ilitum laso abang klem pame purungte ilitum ladak kali doji. Athe non abangke Guwahati pen ta itum dak kilometer pharo isi ra kep an 110 kilometers distance. Lapen pu Hojai puno, Nagaon puno tebok adim lo. Lapen laso area abangke isi laso tourism laso spot abang kebi abang alangtum choro lo, mane future ladak aro itum riso ejang atum penan avarsai longthuji. Ladak Dikisir abi along, alanglom along laso Karbi Langpi Island Eco Tourism Park pini pen kangpuponlo, pen kopai me pen nelitum sitame nangchetong long apot, pen nangkechopha apot, dak kechoklem ariso ejang atum sitame kechengsi choro parpiklo. Nanglitum bang ko-an kacherap si labangso Karbi Langpi Island Eco Tourism Park kangpuponlo? Nijang Karbi Anglong dak Vothatlangso adung mate lapen adunghet abangke Amtereng lo. Labangso Karbi Langpi alanglom mate Karbi Langpi River Island, mate Karbi Nodir Dip, labangso alanglom ini pu koson ma pu thangta pinchong ponpe, thangta inghoi ponpe amat lapu adup bikok amat lasonsi pedokok ber, aningkan ningkan pusitame. Lasi nelitum jirpo bangpho throk pen chingki chingvai pen nelitum mathalo je ladak isi tourist place lason pinchong te meji pusi mathalo. Athema non ilitum konane Goa beach tangho lapen konane ilitum lapen lapu Guwahati Sandbar Island pusitame lahai along sitame damlo. Haladak ta damlo pulote lason thakthak ilitum hapu langroi theklongji lapen sangti mili theklongji lapen lapu lason inglong pu parai harai lasonsi theklong. Ilitum haladak anak kehelo adim dam pente ilitum labangso dak West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong along sitame ladak ilitum langmesen langmesen adim ilitum lason tourist place lason thakthak si ba picnic spot lason eco tourism park sitame dopiklo ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong atok ano. Lasi non ladak abang ta ke-explore abang ning kehang abang lalo. Ilitum dak Vothatlangso abangke ilitum parai harai lapu Rongkhang lapen lapu Socheng, anke lapu Chinthong pusitame chelang pusitame ilitum kejui kelang adim. Ladak mesen adim kapinchongji aphan abangsi nelitum committee pen abangke kamatha. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.